Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili hala'o julgamentu ba krime ofensas integridade fízika simples ne'ebé mak komete husi arguidu MZG hasoru lezada nu'udar nia feen. Iha sala julgamentu tribunál, arguidu MZG konfesa katak iha momentu ne'ebá arguidu baku duni lezada, tanba arguidu fó ona osan ba lezada hodi selu ba nia oan nia eskola, maibé lezada husu fali osan ba arguidu, nune'e arguidu rekoñese hahalok ne'ebé nia halo ne'e bele halo moras ofendida nia isin. Maibé hafoin liu loron ida, arguidu husu deskulpa ba ofendida, no sira na'in-rua kontinua moris hamutuk to'o agora. Hafoin tribunál rona deklarasaun husi arguidu, no tribunál la rona husi lezada, tanba lezada bá vizita ninia família iha munisípiu Aileu, nune'e tribunál deside atu tama ba alegasaun. No iha alegasaun ne'e, Ministériu Públiku husu tribunál atu aplika pena adekuadu ba arguidu, atu iha futuru labele akontese tan. Tuir akuzasaun katak, iha loron 22 fulan Janeiru tinan 2025, por volta tuku 3 liu minutu 30 iha fatin Bebora Dili, husu osan dolar 75, ne'ebé mak entrega ba lezada hodi bá selu nia oan nia eskola. Hafoin rona hotu, tribunál deside adia ba loron 11 fulan Dezembru, tinan 2025 ne'e. Iha audiénsia julgamentu ne'e, prezide husi juís José Escuria, Ministériu Públiku reprezenta husi Prokuradór Nelson Magno, no arguidu hetan asisténsia legál, Defensór Públiku Estáquio Guterres. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.